Malakas yung ulan. Maulan na umaga sa lahat. Grabe oh. Aga pa lang, alas 7 pa lang. Uy! May bagyo, may bagyo. Na, bumabaha na naman doon. Grabe ang lakas ng ulan, no? Ulan pa lang yan, guys. Wala pa yung dam. Grabe. Grabe, oh. Magdamag yung ulan, guys. Magdamag yung ulan. Yeah.